Tapi iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau mangaji ko ilalenna suruga. Makkutana manenni tauwe makkeda, "Aga nabaca iyaro to mangaji na maladde maneng Akorangnge?" Nakkeda Pangulutta Abu Bakar, yang dibaca itu adalah surah Yasin dan surah Toha. Makanya orang yang ahli dalam membaca Yasin dan Toha, lise suruga pa iyatu. Tidaklah diberikan keistiqamahan untuk senantiasa membaca surah Yasin kecuali dijamin sebagai ahli surga. Pak, lise suruga memang dibaca. Makanya de wedding ipandang enteng. Nah, makanya sehubungan dengan ini, maka itu Pangulutta Aisyah ketika ditanya oleh Ibnu Mas'ud, "Bagaimanakah sebenarnya akhlak Rasulullah?" Aga naseng Pangulutta Aisyah, "Tangngai Akorang." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala Muhammadan nabiyyan wa rasula wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun al-kiram, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang jamaah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah. Iya mua rimunri pappoji tennia bere selleng, pada kitambai sikipai mamassalawat masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuarei asani-asanna atulangetta ri laleng iya onrongnge hadir dan kumpul kita di tempat ini. Engka matoi ritu makkita mattangnga Puang Allah Ta'ala nasaba barakka'na, nainrikki nasaba pammasena, gangkanna mancaji saba'i napasisompuki matti sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ma min ahadin," de gaga sala sewwammu ritu, "yusalli alayya," massalawa ri seseku, sangadinna Puang Allah Ta'ala naparewe'i nyawaku ri tubukku untuk baliwi sininna tau massalawa. Ini menjadi salah satu dasar. De gaga wettu mappettu iyaro umma'na Nabitta de napaja puada yasengnge salawa. Hampir setiap detik selalu ada orang yang bersalawat kepada Rasulullah. Gangkanna ketika Rasulullah mengatakan bahwa Allah akan mengembalikan ruhku kepada jasadku untuk menjawab salawat orang-orang yang bersalawat kepadaku, mancaji tanrai iyaro Nabitta de namate. Itu pula yang menjadi sebahagian ahli hikmah, to panritata, napancajiwi alasan magi iyaro ko to massempajang de nakkada assalamu alaihi. Tapi makkeda koro assalamu alaika ayyuhan nabi. Itu namanya mukhatab di dalam bahasa Arab. Orang kedua. Yasengnge orang kedua, alena yewa mabbicara. Makanya orang sholat itu seolah-olah bertemu dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Bagi nasaba Nabitta de namate. Makanya, sebahagian daripada orang-orang Ahlu Sunnah wal Jamaah setiap tahun itu selalu memperingati yang namanya Maulid. Yapparenggarangi yasengnge Maulid. Jadi, ini adalah bentuk peringatan. De nakkeda koro perayaan Maulid. Beda tu. Ketika mengatakan perayaan, umat Islam itu hanya menjadikan dua hari raya. Iyaro sellengnge dua mi hari raya. Hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Yasengnge hari raya, engka wettunna, engka onroanna. Ada tempat dan waktu. Narekko makkedai momponi sawwaleng 1 Syawal, malleppe'ni tau. De nawedding makkeda tanggala 2 pi Syawal iya pa massama-sama itu. Musti massama-sama karena ada waktu yang disyariatkan. Narekko makkedani 10 Zulhijjah, malleppe Idul Adha ni tau. Itu sudah ada waktunya dan tempatnya, mesti di masjid atau di lapangan. Magi natur agamata yasengnge hari raya. Meskipun engka tau panritata natambai makkeda iyaro esso Jumae termasuk juga hari raya bagi orang-orang miskin. Tapi yang namanya Maulid tennia hari raya, peringatan. Peringatan degaga wettunna, degaga onroanna. Namo esso-esso kilo mammulu jaji to. Aga akkattana peringatan untuk mengenang kembali sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk menumbuh kembangkan rasa cinta kita kepada Rasulullah. To maddampe memeng lisu ko Nabitta. Iyaro gunana peringatan. Ibacai barasanji. Narekko engka tau lette bola baru. Ibacai barasanji. Narekko engka tau akikah, engka botting baru dan lain sebagainya, itu adalah salah satu bentuk peringatan. Makkeda magi nengka mabarasanjinna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan, puraki naparenggarangi Nabi, dena ibilangi seddi tau mateppe, sangadinna iyaro tauwe lebbi napojiwi Puang Allah Ta'ala sibawa surona na iya laingnge. Tidaklah termasuk orang-orang yang beriman kecuali orang itu lebih mencintai Allah dan Rasulnya dibandingkan dengan yang lain. Engka bola baru, Pak. Magi na tu mabbarasanji. Ada mobil baru, bacakan barasanji. Nasaba melo iyappesabbiangngi ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, lebbi upoji nabikku na otoku. Lebbi upoji nabikku na bolaku." Sehingga sebelum menggunakan mobil itu, sebelum menempati rumah itu, irampe jolo sejarahna Nabitta. Sebagai tanra makkeda iyaro pappujitta ko Nabitta de icau'i ko pappujitta lo waramparangngi. Ini menjadi isyarat. Makanya orang tua kita dulu, iyaro tomatoatta riolo, apa yang mereka lakukan? Yang kira-kira megani anak-anak monri de napahangi. Padahal apa yang orang tua kita lakukan itu adalah bagian daripada fasilitas untuk mappoji ko Nabi. Termasuk na to mammu. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kian dimaseri Puang Allah Ta'ala. Dalam setiap peringatan Maulid, iyaro dua. Engka sarakna, engka ade'na. Ada agama, ada adat. mana? Ada ceramah tausiah, ada pembacaan ayat suci Al-Quran. Makkedami tu agamata, narampe ri lalenna seddi kitab, kitab yang namanya Madarijus Su'ud. Iyapa tu nabilang tauwe mammauli, Pak, lima pa. Lima pa musti napegau. Yang pertama, di sana ada pembacaan ayat suci Al-Quran. Mabbage panteng itu. Yang kedua, musti ada tausiah. Yang ketiga, ada pembacaan sirah nabawiyah. Engka pa iyaro baca-baca sirah, baca sejarah. Kemudian di sana ada doa dan terakhir ada makanan. Jaji lima, Pak. Itulah sebabnya magi engka anre ipanonno. Engka sokkona, engka telur, dan itu mengandung makna. Berbeda dengan Isra wal Mi'raj. Magi nasilaingeng? Karena kejadiannya juga berbeda, sejarahnya juga berbeda, maknanya pun berbeda. Makanya di dalam kitab ini itu disebutkan mesti ada lima. Engka pangajinna, engka baca sirah nabawiyah, sejarahna Nabitta, engka tausiah, engka doa, dan ada makanan. Kenapa mesti makanan? Ini disebutkan ri lalenna seddi kitta Al-Alamul Kubra. Aga narampe lalenna kittae, An-ni'matul kubra 'alal alamil maulidin nabi sayyidina wahidil adam. Aga narampe lalenna kittae, man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sayyidina Pangulutta Abu Bakar radhiyallahu anhu itu berkata, barang siapa yang membelanjakan hartanya dirhaman, namuni seddi mana dirham, ala qiraati maulidin nabi, yang atas orang-orang yang membaca tentang sejarah-sejarah Nabi, kana rafiqi fil jannah, sitongenna sibawaka matu tama ilalenna suruga. Sibawaka anu ilalenna suruga, naseng alena Pangulutta Abu Bakar. Membelanjakan harta. Jadi namuni tu doi 10 rupiah, namuni sibatu tello. Ketika niatnya itu untuk bersambung dengan Rasulullah, dijadikan sebagai wasilah. Itu mampu menjadikan kita sibawaki Pangulutta Abu Bakar tama ilalenna suruga. Makkeda tosi Pangulutta Umar bin Khattab, narampe lalenna iye kittae, man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Nigi-nigi tau pakalebbi ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam, alena na saisa ibilang patuoi sellengnge. Itu bagian daripada menghidupkan Islam. Nasaba de na yulle bayangkan, Bapak Ibu, seandainya degaga yaseng acara maulid, degaga addeppungeng bangsana ini, degaga acara Isra wal Mi'raj, ipatattengi barasanji, kira-kira tegaki melo mangkalinga bicara agama, sangadinna katobba Jumat? Magi selalu ada pengajian yang terbuka, akan tetapi napasibuk tokki wi tero jama-jamang lino. Makanya kegiatan seperti ini ada nilai silaturahmi, engka nilai apparenggarangeng. Bahkan para sahabat itu menjanjikan berbagai macam keutamaan-keutamaan yang ada di dalam. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engka riamasei Puang Allah Ta'ala. Tegena agamana, engka caramana, engka pangajinna, engka salawat. Tega tosi pale ade'na, engka bunga-bungana, engka pantenna iyaro ade'. Cuma persoalannya kemudian, terkadang iyaro ade'e ipaluppui na iya agamae. Ini yang menjadi persoalan. Akko mabbicara maulidi tauwe, tania tappa nabitta nenggarang, tapi tellona nenggarang. Loki mammuli, loki mammulu baca. Tania mettona de nassalawa ko nabitta, aga pole napau, panteng aga rupano. Ini yang menjadi persoalan. Apa ade'na ipaloyolo? Padahal ade'e massanre ko agamae. Ade'e de nengka nasala, cuma to pegau enni sisala. Bangsana nai to maccarama, sibuk ibage tello. Magi berarti ade'e metto melo ipaluppui na iya agamae. Taddampengeng kabarai. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engka riamasei Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka memang toge tau, iya nalo masige mammauli tappa iya mettoro. Iyanatu dayolo, nacili tema di iya matu tawaku. Kami matu, tapi de to gaga ko de gaga. Komi Balanda mi. Akkattana to pada melo mammauli kui, melo ki maddampe-rampe ko nabitta, nainceng pappojita ko nabitta. Melo ipaddibola nabitta ku watakkale. Pasanna anre gurutta tu to panritaewe, narekko engka bola, degaga Muhammad ilalenna, bola itanro-tanro ya. Makanya ini juga dijadikan dasar makkeda magi ero nabitta agamata nasunnakengngi narekko engka anak-anak burane diikuti dengan kata Muhammad atau Ahmad di depannya. Nalai iyaro nasunnakeng agamata. Ternyata makkeda to panritata, narekko engka bola degaga Muhammad ilalenna, bola itanro-tanro. Nabettuangngi anre gurutta, makkeda yasengnge bola degaga Muhammad ilalenna, ketika ada rumah yang tidak dijalankan ajaran-ajaran Muhammad di dalamnya. Narekko engka bola mappammula nenena de nassempajang, appona de nangaji, tomatoanna de nassempajang, ceddi bola iyaro. Makkeda gurutta, de namagaga lalo ko yolona iyatu bola nappa mutera sellengi, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi na sining to mate ko ilaleng. Biar sellengi bawang. Narekko pangkat dan jabatan, tannia Muhammad naccueri, lao sana pangkat. Dangkangeng tannia Nabitta naccueri, musti maceko-ceko. "Wa ni'buduni hadza siratul mustaqim." Sompaka naseng Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyana laleng kaminang maleppu. Ayat lain mengatakan, "In kuntum tuhibbunallah." Narekko mupojiwi Puang Allah Ta'ala, "Fattabi'uni," accuerika naseng Nabi. Jadi narekko tannia Nabitta yaccueri, musti lo sana. Makanya inilah kenapa kemudian magi na to parellu marengkalinga tentang sejarah. Magi na to parellu mengkalinga bicara tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa narekko de'i gaga Nabitta, ko musti lo sana. Cuma iyaro ko maccoe ko Nabitta, engkami tu macawe-cawe ko Nabitta. Engka to mabela-bela. Engka to mabela ladde. Engka to pusa. Jaji narekko tania Nabitta yaccoeri, de na yulle lettu ko Puang Allah Ta'ala. Magi de na to lettu, nasaba alena pi Nabitta missengngi lalengnge menre langi pitu susungnge, alena mi Nabitta pura siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Malaikat Jibril lagi de nengka nasiruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi Nabitta pernah bertemu. Jaji narekko engka aggurung, engka pake-pake, engka baca-baca, apapun itu bentuknya, narekko de gaga salawat ilalenna, maka de gurutta salaiya. Kammana gurung iblis. Berbicara tauhid, berbicara akidah, Iblis, Pak, pernah mengimami malaikat. Sebelum dinamakan iblis itu bernama Azazil. Tau ripakalebbi. Magi na yaseng pernah mengimami malaikat nasaba appejeppuna. Cuma, wettunna ijajiang alena pangulutta Nabi Adam, de namelo roko, de namelo sujud. Na tania Nabi Adam na koro melo isujudu. Yang pertama ada perintah dari Allah. Natollai perintahna Puang Allah Ta'ala untuk sujud, pelanggaran pertama. Yang kedua, di dalam diri Nabi Adam alaihi salam ada Nur Muhammad di dalam. Makanya iyaro idi ana eppona Adam engka maneng tu Nur Muhammad, engka maneng cahaya. Cuma iyaro cahaya mallellengengmi, engka macakka, engka materrang, nulle engka to marija, engka to mapute. Wedding jaji engka to mapetta-petta. Mallellengeng. Kenapa? Karena setiap amal dan kebaikan yang kita lakukan, engka maneng cahayana masing-masing. Jaji manessa tu nappi bungai tangnga tau wewe. Pabbere jama i, gello mani seddi ita. Oh, passikkiri i. Oh, passalawa i. Oh, majelis taklim i. Makkeda bisa rupa ustaz? Bisa. Makkeda majelis taklim, Pak, baju seragam. Kenapa? Karena ada cahaya yang dibawa masing-masing. Kemana cahayana? Nur inilah melo ipiara. Al-imanu yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil maksiyah. Yasengnge teppe tuli tattambai nasaba ketaatan, tungke pegauki deceng tattambai iyaro teppe. Narekko tuli tattambai iyaro teppe e, berarti pada macakka tu iyaro cahayana. Wa yanqusu bil maksiyah, nennia takkurangi narekko pegauki dosa. Setiap dosa yang kita lakukan itu akan mengikis cahaya-cahaya keimanan yang ada di dalam diri. Mabbelleki siseng, pedde taccedde-cedde iyaro cahaya. Makkedaki mua na belle dosa beccu mua, idi'mi makkeda beccu, palena to panritata Al-Imamul Ghazali Al-Hujjatul Islam, makkeda iyatu bellewe pakkita matami tu makkeda beccu, tapi hakikinna bantuang. Magi nakkeda bantuang, yang pertama akar daripada maksiat mabbelle. Degaga to menno sangadinna pura mabbelle. Degaga tau mappangewang sangadinna engka belle. Mabbelle. Itu akar. Yang kedua, degaga tau mabbelle siseng. Pasti makkoli iyaro belle. Apa iyaro bellena yoloe ada belle ko wedding tutu'i. Magi de mujokka mammulu, malasaka. Padahal dena malasa. Pakkuraga na pale wanre, nasa bodrex. Bekka doni mabballe, pa de nanre pakkura. Magi? Untuk menutupi kebohongan yang pertama. Jadi makanya alena panritata Al-Imamul Ghazali Al-Hujjatul Islam, tongengngi beccu naita mata, tapi hakikinna battuang, ama'na motoni beccu narekko maddeppungengngi maega, tette'i maloppo. Dan ketika itu dibiasakan, maka itu mampu menutup cahaya-cahaya keimanan yang ada di dalam diri. Narekko teppe degaga pappada salama. Namo mabbali bola ki masigi maka bela penedding. Tapi narekko teppe mabbicara, namo mabela bola-bola masigi macawe tu isa. Itu persoalan iman. Terlambat kan naseng moto kusu. Magi nasaba itu persoalan iman. Narekko makessing teppe, ina degaga yaseng terlambat. Magi iya mi nanti persoalan, itettuni matu ko teppe'na untuk massempajang subuh, moto mi mulu alarmna. Nappa matinro sibarimu. Saudara-saudara malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang diamasei Puang Allah Ta'ala. Makanya kita kembali memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya sekadar berkumpul, bukan hanya sekadar memeriahkan, tapi meloki siujuru pasibawa Nabi. Coba bicara tentang Rasulullah, kita bersalawat kepada Rasul. Terlalu sombong manusia, Bapak Ibu, narekko iyaro salawatna de najampai. Mulai daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam, engka maneng salawatna, paling tidak pura na sellengi Nabi. Nabi Adam alaihi salam ini sangat masyhur. Aga salawatna Nabi Adam? Ketika Nabi Adam alaihi salam naita iyaro asenna Nabitta akko yase'na suruga, mapprotes. Dewe napprotes ro makkutana, "Eh Puang, kenapa ada nama setelah namamu? Padahal iya'na kaminang pammulang ipancaji. Siapa nama itu?" Singkat riwayat, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanaro to ripojiku yasengnge Muhammad. Tongengngi iko pammulang rilahirengngi, tapi alena Muhammad pammulangngi ribatengngi." Bendengnge tennia alena yasengnge Muhammad, na de upancaji ko Adam. Maka Nabi Adam ingin bertemu. Makkedani Puang Allah Ta'ala, engka salawat. Ipagguru seddi salawat. Pangulutta Nabi Adam. Makkeda uppanna ibaca iye, siruntukki sibawa Nabi. Aga salawatna? Assalamu alaika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Engka tau pahangi makkeda marhaban ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Iyanaro biasa nabaca tauwe akko bangngi. Ketika disebutkan nama Rasulullah, nabaca jadi tero tappa nasepu-sepui matanna. Makkeda gurutta niki-niki tau baca salawatna Nabi Adam, "Marhaban ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Nainappa nalepo i cappa lila kanukunna, nappa nassepuang ko matanna. Insya Allah, pura dena nakkacamata iya tauwe narekko makessing pakkita. Salawatna Nabi Adam. Jadi engka maneng salawatna. Nabi Ibrahim juga ada salawatnya. Bahkan salawat Ibrahimiyah ini nalani seppa baressa to riolona. Nigi-nigi tau tuli bacai salawat Ibrahimiyah, maka dia tidak akan merasakan yang namanya kefakiran. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kitab Arba'in Imam Nawawi, engka koro narampe Nabitta syara'na ero, ketika engkau bersalawat kepadaku, maka jangan lupa bersalawat kepada nabi-nabi terdahulu, karena sesungguhnya mereka itu diutus sebagaimana saya diutus, dan mereka selalu bersalawat kepadaku. Narampeni alena koro anre gurutta Imam Nawawi rahimahullah. Barang siapa yang membaca salawat yang diajarkan oleh Rasulullah, napaguroi salawat, nabaca, maka dia terbebas dari sifat kefakiran. Makkeda koro sifat kefakiran, de nakkeda kefakiran, tapi sifatna. Aga yaseng sifat kefakiran? Engka waramparanna, maega naita mata, tapi paneddinna tuli kasi-asi, tuli melo natambai ro waramparang. Pakkitana bali bolana masagenani. Tapi alena de nengka namasagena, magi nasaba tuli melo natambai. Pasanna tomatoatta riolo, dan dua memang tu tiwi maladde saisa masussa rupa tau. Narekko de gaga aga-aganna, melo napukangka pekko bicarana engka. Tapi narekko engka aga-aganna, tuli de napaja pikkiriki pekko gana tuli tattamba. Iyanatu tiwiki tu maladde masussa. Ko de gaga matu, pekko ga carana mangotto to, pekko ga carana mammotoro to. Sanna iyalangi pappedalle melli motor. De si napaja pikkiriki supaya tattamba. Ini namanya sifat kefakiran. Engka pole karo safari maulid di Sulawesi Tenggara 2 tahun yang lalu. Iyaro ko to mammauli makkue, akko selesai iyaro maulid, iyaro panitia tetto sideppe iyaro pintue. Setiap orang yang keluar itu dikasih male, paket, bunga-bunga ga istilahna tu. Jalan dia kasih lato-lato iyaro, namo lekke na de tulle palempu. Jokka to mello koro panitia na iya ko seddi. Jalanni seddi, wettunna messu'e mapputara'i, nataro pantenna ko monrinna pintu, nappa lesu si pemeng. Lettu ko rasa iya to seddina, makkeda panitia purani. Mattungke tauwe, satu orang satu paket. Purani naseng de gaga tawata, tawana silainna. Terpaksa lesu kasi, lokka monrinna pintu lo mala pantenna katona mala. Aga bettuanna, de gaga tau nadecengi yasengnge acencengeng. De gaga tau nadecengi yasengnge manuang. Jaji narekko engkana nalakki panitia koro, ajjana matu makkeda iya maloppoe beccu ajjana. Akko kana iyana kita sukkuruki. Tapi de to gaga ko makkoro to de to gaga. Matu pinarita. Silessureng malebbiki. Nennia tomatoa malebbiki, engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, na de gaga tau nadecengi sifat manuang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika kita ingin kembali kepada sejarah, memiliki kekayaan begitu banyak, maka itu waramparanna Nabi. Iyaro Nabitta tau sogi. Pabbiasa tentu yang tadi makkeda iyaro Nabitta kasi-asi. Pak, terkadang melo manre de natumpu dapureng. Ero Nabitta tau sogi, Pak. Di mana letak kekayaannya? Rasulullah narekko makkarobai tassiratu unta. Pura makkaroba tassiseppu bembe. Maharnya kepada Khadijah, de naulle rekeng narekko dui makkukku. Onro sogina ro Nabi. Magi pale engka riwayat rampe makkeda Nabitta tellungesso de natumpu dapurenna. Nalanggami batu wettanna. Mabbate walekke'na narekko lewui. Nasaba agami pala makarobami nalewui. Setelah dikaji dan ditelusuri, ternyata iyaro Nabitta narekko urusan akhirat de nacarinai waramparanna. Tapi narekko urusan lino, mamase-mase batena tuwo. Iya tosi di sesa tabbale. Narekko urusan lino sibuk maggaya. Tapi urusan akhirat, makkaroba tauwe de gaga senna. Jadi, pekkogi carana melo yaccueri ero Nabitta ro. Urusan lino de namarigaga mase-maseki naita mata. Narekko atitta sogi. De namarigaga pakkita matangka, kita ini selalu hidup tergantung pandangan orang lain. Nah, iyanatu melo sussaiki. Apa siaga ega na tau melo inyamengi pakkitanna. Rasulullah narekko urusan lino mamase-mase batena, wajunna siallampang wajunna Nabitta. Engka makkeda patallampang. Napake massempajang, kato napake matinro, kato napake mapperang, kato naro napake lain. Ya tosi je, Pak, pala mani. Taseddi baruga, seddi waju nasuro metu. Dua baruga tettong, genneki dua waju nasuro jai. Akko eppa baruga, karena dena leppo sero jaina. Senna makkaroba tauwe, degaga sumbanganna ta. Kenapa? Karena kita disibukkan oleh hal-hal yang sifatnya duniawi. Sero-sero malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kira dimasih Allah Ta'ala. Dan makkuannanaritu tomatoa iya maneng. Aja kamma na cappu sala ongkoso. Labe bawang wettue, yasengngi aleta mappuji ko Nabitta, ternyata Nabitta de nangakuiki sebagai umma. Napasaki anre gurutta pattasawwufue, aja lalo musitettang Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Immagi nasaba muteppunna aseng mallahiranna. Immagi nasaba muteppunna aseng mallahiranna, yarega muteppunna aseng rahasiana, yarega nasaba muteppunna, nasaba esso muttama'na nappase. Jaji tellu tu, yonroiwi siaccuereng sibawa Nabitta. Iteppu aseng mallahiranna, massalawa. Salawatta pamegai. Perbanyak salawat. Iteppu aseng rahasia, di antara nama rahasia Rasulullah. Natimpai alena anre gurutta pattafsire. Riolo denapa na ipancaji lino lollong lise, ternyata sudah ada dua surah yang diwahyukan oleh Allah. Dalam ilmu Al-Quran, ulumul Quran, iya mani nanonno iyaro aya'e, nonno wahyue, pura mani ilanti Nabitta mancaji nabi. Tapi sebahagian engka to panrita lolongengngi makkeda ternyata sebelum langit dan bumi diciptakan sudah ada dua surah yang diwahyukan. Aga iyaro? Surah Yasin dan surah Toha. Setelah ditelusuri, ternyata Yasin dan Toha lahir daripada nama rahasia Rasulullah. Narampe tu passalawat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kata Toha dan Yasin ternyata kembali kepada Rasulullah. Ya tonaro nakkeda Nabitta, "Likulli syai'in qalban." Tungke sewwa-sewwa engka maneng tu atinna. Wa qalbul Qur'ana Yasin. Na iya atinna Akorangnge surah Yasin. Dijelaskan dalam kitab Khazinatul Asrar, degaga paddoangeng natolla Puang Allah Ta'ala ri munri purana ibaca surah Yasin. Degaga paddoangeng natolla Puang Allah Ta'ala imunri purana ibaca surah Yasin. Engkami catatanna koro makkeda degaga wedding pallawangeng ada-ada tolino antara surah Yasin sibawa paddoangetta. Iyanaro tuli disuroakki mabbaca surah Yasin. Meskipun engka makkeda magi pale mega wenni Juma. Ini kembali kepada hadis. "Man qara'a surah Yasin was-Saffat." Nigi-nigi tau baca surah Yasin sibawa surah As-Saffat fi lailatil Jum'ah, di wenninna Juma. Makkedai Pangulutta Aisyah, "Itarima hajja." Tapi makkeda ko loki baca wenni-wenni, baca di wenni-wenni. Makkeda kenapa dikhususkan? Ini tidak dikhususkan. Apa kalau ibaca maneng maka ega. Pekkogi pale, iyanaro pokokna, iyanaro jantunna, iyanaro atinna ibaca yolo. Surah Yasin. 83 ayatna surah Yasin, engka maneng malaikatna. Engka maneng pangonroanna bicara ogina. Salah satu di antara malaikatnya namanya Zabaniyah. Siapa itu Zabaniyah? Malaikat yang menyiksa orang-orang yang masuk ke dalam neraka jahanam. Makkedai tau panritata, nigi-nigi tau tuli baca iyaro surah Yasin, bendengnge engka werena tama neraka na dena icalla. Bendengnge engka werena tama neraka. Tapi cana bodo aja na to tama. Dena icalla ko malaikat Zabaniyah. Kenapa? Karena salah satu di antara malaikat 83 ayat itu ada namanya Zabaniyah. Makanya Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, di hari kemudian nanti itu, narekko kame ni ro lino, gunung-gunung itu akan hancur, berterbangan. Iyaro okina akurangnge maleddai. Tapi iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau mangaji ko ilalenna suruga. Makkutana manenni tauwe makkeda, "Aga nabaca iyaro to mangaji na maledda maneng akurangnge?" Nakkeda Pangulutta Abu Bakar, yang dibaca itu adalah surah Yasin dan surah Toha. Makanya orang yang ahli dalam membaca Yasin dan Toha, lise suruga pa iyatu. Tidaklah diberikan keistiqamahan untuk senantiasa membaca surah Yasin kecuali dijamin sebagai ahli surga. Pak, lise suruga memang dibaca. Makanya de wedding ipandang enteng. Nah, makanya sehubungan dengan ini, makanya itu Pangulutta Aisyah ketika ditanya oleh Ibnu Mas'ud, "Bagaimanakah sebenarnya akhlak Rasulullah?" Aga naseng Pangulutta Aisyah, "Tangngai akurang. Itai akurang. Kalau mita Nabitta, ita akurang." Jadi antara Rasulullah dengan Al-Quran, degaga assaragenna. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang diamasei Puang Allah Ta'ala. Tamani sei, tamani. Kode tadi? Lanjut. Bagi modolo tello, Kak. Apa kurang? Yang terakhir, kemarin lagi terakhir paccappureng itu. Iyaro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, manusia akan dipanggil satu persatu. Ahadin ahadin. Seddi-seddi. Kata makkeda fardan fardan. Satu-satu. Ada pertanyaan Allah. Puang Allah Ta'ala langsung pangoloki, tidak melalui perantaraan malaikat. Engka pakkutanana ero Puang Allah Ta'ala, ternyata pertanyaan itu jauh lebih dahsyat daripada hari kiamat itu sendiri. Aga nakkutana Puang Allah Ta'ala koro, "Abdi, wahai hambaku, atadzkuru kadza wa kadza, menggarang moga essona appakkoe, tette sikoe, akkoe monro. Aghliqtal abwaba, mututu'i pintummu rapeng, musampo jendelamu. Magi, nasaba pegau'ko seddi dosa, musoppui dosamu, namasiriko nita padakku rupa tau. Menggarang moga ero. Kira-kira, Pak, engka maneng ro dosata? Pabennengnge napatalle Puang Allah Ta'ala dosata, na degaga melo beraki situdangekku. Onrong amegangenna ro dosa. Bennengnge iyaro dosa nawerengngi pau Puang Allah Ta'ala, nulle de nulle tippa inge'ni nasaba bau. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atadzkuru kadza wa kadza," mengngera moga. Pegauko dosa masiri ko nikka bali bolamu, usobburi sikampong. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mumasiri akko pakkitakku. Dega ka mutaro wettuero wettu melo pegau dosa. Lebbi masiri ko bali bolamu naiya. Naiya de nengka naleppe pakkitakku." Pegauko aceko-cekongeng ko dangkangemmu. Tuli musobbu, musobbu, mukalepai waramparang. Dega muissengngi makkeda iya de nengka naleppe pakkitakku. Dega mumasiri ko ri pattangngaku, na masiri ko pattangngana pada rupa tau. Makkedai to panritata, iyaro wettuewe, Pak, kira-kira amala aga melo yakkuang untuk bali iyaro pakkutanana. Ternyata para ahli sufi menemukan jawabannya, makkeda iyaro pakkutanaewe ceddimi bawang pattulunna. Aga iyaro? Syafaat kepada Rasul, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaatna bawang Nabitta wedding ittulung. Makanya kata Rasulullah, napodangi alena pangulutta Fatimah, iyaro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu sappaka tellu onrong. Satu di timbangan, yang kedua akko lettiangnge siratal mustaqim, yang ketiga pada saat penerimaan buku amal. Narekko de mulolongekka katu tellu onrong, manessa di neraka. Makanya mata tasawufue, namuji de panakamu lino wedding toni lolongeng iyaro tellu onrong. Timbangan. Agama itu adalah sebuah timbangan. Agi-agi melo ijama engka maneng timbanganna. Ipegau ga yarega na de. Na malemma tu e, narekko engka Nabitta ko tu, pegau ijamai. Narekko sisalai sibawa Nabitta, aja mujamai. Iyanaro yasengngi pattibole Nabitta. Iyaro timbanganna. Lettianna. Selalu kita diberikan pilihan. Ada pilihanna antara benar dan salah. Yakko anu salah-salah tu dipanyamai kita. Makanya ini pabbicara dasar ujian. Iyaro lettiatta. Silessureng malebbi'ti, nennia tomatoa malebbi'ti engkae riamasei Puang Allah Ta'ala, lao ri makkuannanaritu yang tomatoa kiamana. Baja sagani engka pappetotota massu mita tanya, dua natarupangengka. Rupai lopitta, rupa toi pabbisena. Engka tu melo nabberiang Puang Allah Ta'ala kaminang makessing pole ri alena. Baja sagani engka pappetotota massu mita tajang, ita laloki batela. Akkatenniki paseng, tappiki kajattuang. Iposifai anu de'e na engka na de. Allinrukki ri tana pajang, maliluki sipakaingekki, rebbaki sipatokkokki. Idi natu tau ibilang to mappejeppu tongeng-tongeng. Rupai lopitta rupa toi pabbisena, bettuanganna suke'ta na pada yassukeki. Olatta na yakkolaki. Sikira-kira narekko nacacca, narekko tacacca seddi pangkaukeng, aja lalo tapegaukengi ko padatta rupa tau, pasti nacacca totu. Yakko mucacci belle-belle, aja mubelle-belle ta. Yakko tacaccai kalasiang, aja mukalasiangi tauwe. Karena semua yang ada di sekitar kita ini adalah cerminan daripada perbuatan kita. Narekko engka kalasiakki, aja sana jolo tacairi tauwe, taparessa jolo aleta, siagani to takalasiang yolo. Mabetta anakta, aja sana jolo tacalla anakta. Aleta jolo taparessa, umuru siaga nappa koro bettata. Kenapa? Karena keadaan, segala sesuatu yang ada di sekitar kita itu adalah cermin daripada perbuatan kita. Melo nappitangngi Puang Allah Ta'ala seddi akkurang maraja ko. Saya kira cukup sekian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.